nomaz fore zaiya. Tóile sunnot fore de ére deha za de ére dibo. Mani nak giya mazé baza fore, mani nak no baze. Tóile mani théng untú ficottún mani buijjól bazaita fore, mani théng diniyan tuli fele. Te endilla óile nomaz ki sóiyi óibo né náki no óibo ze? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, tañí bout maincóre dehé de sunnot fore de thaimor mazé kual baza, sóidar mazé nak no baza, ar otóba théng diniyan tuli fela. Tóile ei hísab goríyore sójida zodi dedde óile, íbar sójida ki kamel óibo, nomaz ki sóiyi óibo náki nomaz sóiyi no óibo? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame order goijjé de, sójidar thaimor mazé háttán hissár uore sójida gorónnan wajib de yián. Zeén niki Buhárir rewayot asé, 812 nombor hádis, ar Muslim Córifor rewayot asé, 490 nombor hádis. Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu anhu attú rewayot de, tañí formadde ki, قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم، على الجبهة، وأشار بيده على أنفه، واليدين، والركبتين، وأطراف القدمين. Rosul Islam formaiyé de, hoda añáre order gorá giyé Allar fokkóttu háttán háddir uore sójida gorónnan. Kualor uore, ar Rosul Islame kualor fúañti ecára goijjé nakor iccaiyó. Ar duní hátor uore, ar duní añçur uore, ar duní théngor e matá ziín niki asé iínor uore. Hádis ibá loiyóre Hozorot Imam Nawawi rahimahullah Muslim Córifor corár mazé estedlal goijjé de ki, 4 nombor jildo, Muslim Córifor corár 208 nombor e fistár mazé zaiyóre, tañí formadde ki, hode ze honó kiyé e háttán uzuwattu honó ekkán mazé zodi íbattú nuksan faa giyé de óile, hode íbar nomaz sóiyi óito no. Ki hoiyé Imam Nawawi rahimahullah, zodi honó maincé e háttán e uzuwar bútottu honó ekkán mazé zodi íbattú nuksani faa giyé de óile, íbar nomaz sóiyi no óibo. Ar jumhur ulama ókkole yó estedlal goijjé, ér bútottu Hozorot Imam Malik sáb, Imam Cáfi sáb, Imam Ahmod rahimahumullah, e hádis ibá loiyóre, hode honó kiyé zodi sójida, uzuwar ziín niki hoiyé de asé háttán, ér bútottu iín bekkúnor uore zodi sójida ekbattú faa no za de óile, íbar sójida sóiyi no óibo. Zodi asé háttánor bútottu sómanor uore ekbattú sójida faa giyé, ar ekkánor uore faa no za, íbar sójida sóiyi óito no. Hozorot Ibne Rojab Hambali rahimahullah Fathul Barir mazé formaiyé de, hode e koul ziyán niki ehón hoó giya de asé, yíanor uore hode dolil hísabe pec gorá za de, sóiyi hádis ziín niki asé, iínor duara. E sóiyi hádis iínor mazé hode Rosul Islame háttán uzuwar iín bekkúnor uore sójida gorónnan order goijjé. Tóile amor zeggúa niki asé íba wajib hísabe ujubolla, tóile hámaha háttán iínor uore ki faa za foribó, sójida faa za foribó. Ibne Rojab Hambali rahimahullah ye endilla ki Fathul Barir endilla 5 nombor jildo 114 nombor, 115 nombor fistár mazé hotá yiánore ainné. Tóile hísabe ze honó ki sójidar thaimor mazé zominottú fura sójidar thaimot zodi honó ekkán uzuware zodi íbaye tuli felaiyé de óile, honó ekkán hoiyé de háttánor bútottu honó ekkánor uore ekbaye sójida no goré, sómanor uore goijjé, ekbar nomaz sóiyi óito no. Há, honíkka ekká gorí tuillé, yar fore ódode lamai felaiyé, abar ódode bazai felaiyé, tóile ekbar nomaz incállah sóiyi ói zaiboi. Tóile e aimmaye keram ókkolor akwal iínottú buzá zadde, ze honó kiyé zodi fura sójidar thaimor mazé honó ekkán uzuware zodi ekbaye tuli felaiyé de óile, tóile ettór mazé íbar sójida batel óibo. Asé zodi íbaye kosdon zodi tuillé de óile, yían Ónor duara íba sójida batel ónor duara nomás ó ki ói zaibói, batel ói zaibói. Há, zodi óse uggwá tula, ekká gorí zodi endilla tuillé de, en zodi ódde óile, zeén niki théng ek hádar mazé uñtar, ar ek hádaye ekká gorí endilla uñtai diyé. Yar baade abar ódde lamai loi ainné. Tóile yíanor duara formar de ki alem ókkole, hóde acá gora za de ki yíanor duara sójidar mazé nuksan aitó no. Óse zodi endilla kosdon honíkka goijjé de óile, tóile uggwar nomás batel ói zaibói. Ar kosdon no, sahwan búle zodi óiye de óile, fura sójidar thaimor mazé íbattú uzu ekká de endilla uçí táikke zodi ódde óile, tóile ettór mazé ei uggwar sójida, fura sójidar thaimor mazé zodi ki uçí asé de óile, tóile ettór mazé yían zodi sahwan óiye de óile, uggwar sójida zeggwá niki asé, e sójida uggware dóra zaito no, tóile rokát uggware batel dóriyoré, íbattú arek rokátoré endilla milaiyóre hora foribó. Mani rokát uggwá sóiyi no. Ei hísab dóra zaibó, zodi uggwá síra bafi nomás foredde óile, ar zodi óse muktodi boniyóre zodi endilla ki nomás foredde óile, íbattú rokát íbare no goniyóre, imamor fúañti abar endilla ki uçíyoré arek rokát fori diya foribó. Tóile mot hotá iyédde, sójidar hálotor mazé, fura sójidar mazé háñttan uzu inor uore sójida gorónan íballa bóli yían wajib, ze honó musallilla. Sójidar thaimor mazé honó ekkán átoré, théngoré, nakoré, otóba kualoré, éçe bútore endilla tulónan íballa jayes nái. Zodi óse hoiyé de endilla, fura sójidar obostár mazé zodi íbattú fa giyé de óile, tóile uggwá sójida ki sóiyi no óibo? Hé, kiyólla, e uzu ókkolor bútottu ekkán uzu uggwáttu nake fa giyé, e ziyánor duara íbattú, íbar sójida gora foittó de, íbar sójida no goríyoré, uggwár nomásore uggwá ki gorí felaiyé, báñgi di felaiyé. Zodi yían kosdon óiye de óile nomás ótto báñgi zaibói, óse kosdon no óiyoré, zodi búle zodi óiye de óile, tóile uggwáye e rokát uggwáre endilla ki goinno no goríbo. Zodi síra bafe zodi endilla ki nomás foredde óile, tóile ar rokát uggwáye endilla milaiyóre fori dibo. Ar zodi óse imamor fúañti zodi ódde óile, tóile ettór mazé íba dui rakát foijjé niki, tóile er rakát uggwáre goinno no goríbo. Zodi fura sójidar thaimor mazé íbattú uzu ekkán uçí tákile óile búle, tóile arek rokátoré milaiyóre fori dibo. Tóile hotá yíanottú buzá zadde, zodi endilla nak zodi endilla ki tuli raikké de óile, fura sójidar thaimor mazé, otóba théng zodi endilla tuli raikké de óile, fura sójidar thaimor mazé, tóile uggwár nomás ki óito no, sóhi óito no, zodi kosdon zodi óiye de óile, zodi búl óiye de óile, tóile ettór mazé uggwáttu e rokát uggwáre no goniyóre, ar uggwá rokátoré milaiyóre fori diya foribó. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazeh óile acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.